Нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Раҫҫейре кадетсен кунне уявлаҫҫӗ. 18-мӗш ӗмӗрте Анна Иоанновна императрица кадетсен пӗрремӗш корпусне йӗркеленӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе хӑйсем кадет ятне тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Ҫак самант савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртрӗ. Кадетсемшӗн ҫеҫ мар, офицерсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хумхануллӑ пулчӗ вӑл. Пиллӗкмӗш классем кунта чи кӗҫӗннисем. Ҫак самантран вӗсем кадетсем пулса тӑчӗҫ. Хӑйсем ҫак ята тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Следовать старому кадетскому девизу «Кадет кадету друг и брат». Клянемся, клянемся, клянемся! Раҫҫейри кадетсен юхӑмӗ яланах чыспа, паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа, ырӑ кӑмӑллӑхпа палӑрса тӑнӑ. Вӗсен историне Шупашкар хулинчи кадет шкулӗ те малалла тӑсать. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренӳ программи кӑткӑс. Вӗрентекенсен ачасен ӑс-хакӑлне ҫирӗплетмелле, вӗсене Тӑван ҫӗршыва, ӗҫе, аслӑ ӑрури ҫынсене хисеплеме вӗрентмелле. Физкультурӑпа спорт, ҫарпа патриотизм урокӗсем те тӗп вырӑнта. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 52 кадет класӗ, икӗ шкул ӗҫлет. Юхӑм шӑпах ҫак шкултан пуҫланнӑ та. Халӗ пиртен ытти регионсем те тӗслӗх илеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи слетсемпе фестивальсенче те чӑваш каччисем пӗрре мар малтисен ретӗнче пулнӑ. Хӑвана та ҫамрӑкла аваҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Кадетсен шкулӗнче ҫамрӑклах дисциплинӑна, йӗркене хӑнӑхса ӳсекен ачасем пурнӑҫра тӗл пулакан нимӗнле йывӑрлӑхран та хуҫӑлса ӳкес ҫук.